Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Аллах уже услышал слова женщины, которая пререкается с тобой относительно своего мужа и жалуется Аллаху. Аллах слышал ваш спор, ведь Аллах слышащий, видящий. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Те из вас, которые объявляют своих жен запретными для себя, говорят слова предосудительные и лживые. Их жены не матери им, ведь их матерями являются только женщины, которые их родили. Поистине, Аллах снисходительный, прощающий. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. Те, которые объявляют своих жен запретными для себя, а потом отрекаются от сказанного, должны освободить одного раба прежде, чем они прикоснутся друг к другу. Этим вас увещевают, и Аллах ведает то, что вы совершаете. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Если кто-либо не сможет сделать этого, то он должен поститься в течение 2 месяцев без перерыва, прежде чем они прикоснутся друг к другу. А кто не способен на это, тому надлежит накормить 60 бедняков. Это делается для того, чтобы вы уверовали в Аллаха и Его посланника. Таковы ограничения Аллаха, а для неверующих уготованы мучительные страдания. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. Те, которые враждуют с Аллахом и Его посланником, будут унижены, как были унижены их предшественники. Мы уже не спаслали ясные знамения, а для неверующих уготованы унизительные мучения. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. В тот день Аллах воскресит их всех и поведает им о том, что они совершили. Аллах исчислил это, а они забыли. Аллах — свидетель всякой вещи. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Разве ты не знаешь, что Аллаху ведомо то, что на небесах, и то, что на земле? Не бывает тайной беседы между тремя, чтобы он не был четвертым, или между пятью, чтобы он не был шестым. Больше их или меньше, он всегда с ними, где бы они ни были. А потом, в день воскресения, он поведает им о том, что они совершили. Поистине, Аллах знает о всякой вещи. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Разве ты не видел тех, кому были запрещены тайные беседы? Они возвращаются к тому, что им было запрещено, и тайно переговариваются о грехах, вражде и неповиновении посланнику. Когда они приходят к тебе, то приветствуют тебя не так, как приветствует тебя Аллах, говоря в душе, почему бы Аллаху не наказать нас за то, что мы говорим. Довольно с них гиенны, туда они попадут, и как же скверно это место прибытия. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. О вы, которые уверовали! Если уж вы тайно переговариваетесь, то не говорите о грехах, вражде и неповиновении посланнику, а говорите о благочестии и богобоязненности, и бойтесь Аллаха, к которому вы будете собраны. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Тайная беседа от шайтана, стремящегося опечалить тех, которые уверовали. Но это нисколько не повредит им, если на то не будет соизволения Аллаха. Пусть же верующие уповают только на Аллаха. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. О вы, которые уверовали! Когда вас просят на собраниях сесть просторнее, то садитесь просторнее, и Аллах одарит вас местом просторным. Когда же вам велят подняться, то поднимайтесь, и Аллах возвысит на много ступеней тех из вас, кто уверовал, и тех, кому дано знание. Аллах ведает то, что вы совершаете.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. О вы, которые уверовали! Если вы беседуете с посланником в тайне, то предварите вашу тайную беседу милостыней. Так будет лучше для вас и чище. Но если вы ничего не найдете, то ведь Аллах прощающий, милующий. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. Неужели вы боялись предварять вашу тайную беседу милостыней? Если вы не сделали этого, и Аллах принял ваше покаяние, то совершайте молитву, платите закят и повинуйтесь Аллаху и Его посланнику. Аллах ведает то, что вы совершаете. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Разве ты не видел тех, которые дружат с людьми, на которых разгневался Аллах? Они не относятся ни к вам, ни к ним. Они дают заведомо ложные клятвы. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. Аллах приготовил для них тяжкие мучения. Поистине, скверно то, что они совершают. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. Они сделали свои клятвы щитом и сбили других с пути Аллаха. Им уготованы унизительные мучения. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ни имущество, ни дети ничем не помогут им перед Аллахом. Они суть обитатели огня и пребудут там вечно. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. В тот день, когда Аллах воскресит их всех, они станут клясться перед Ним, как клянутся перед вами, полагая, что это поможет им. Знайте же, что они суть лжецы. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Шайтан одолел их и помешал им вспомнить Аллаха. Они — суть партия шайтана. Знайте же, что партия шайтана — суть потерпевшие убыток. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. Те, которые враждуют с Аллахом и Его посланником,
окажутся в числе самых униженных. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Аллах предписал: победу непременно одержим я и мои посланники. Поистине Аллах всесильный, могущественный. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Среди тех, кто верует в Аллаха и в последний день, ты не найдешь людей, которые любят тех, кто враждует с Аллахом и его посланником, даже если это их отцы, сыновья, братья или родственники. Аллах начертал в их сердцах веру и укрепил их духом от Него. Он введет их в райские сады, в которых текут реки, и они пребудут там вечно. Аллах доволен ими, и они довольны им. Они – партия Аллаха. Знайте же, что партия Аллаха – суть преуспевшие.